khe no oba khai thanng. Phai phasla ya. Phai phasla ya. Nini poila wo sni rimung sa rigra di. Aini snimung khe, para khe Mitroji para, khe aini mung khe Sochindra Reang, bsa mung khe Kripempha. Khe nini para ni mung le ro para le kma para hing ya? Mitroji para. Kanchanpur division de? North Tripura, Kanchanpur do. Sub division khe Kanchanpur, hing khe block khe bo Lajuri. Abo se miya wo 5:30 somoi yo aino current de ong ha, ma ha, bekhe khamtha si ya nouh ni mai moi, tini nani se document mo phumai ri ya. Ong khe nung abo bsa somoi yo khamphi thanng mi abo? 4:30 wo, 5:30 wo. 5:30 somoi yo. Abo khe nung nouh brouh rao kroi de, nung pho kroi phi de? Aini broi pho kroi, ang pho kroi. Maha pho mai ri ya. Khe taoh bo building tangmaimo pho pah khangkhaoh ye. Ekdom maha kroi mi ya se. Shuttering ma tang khe ye rimo no abo porjonto se kroi kha. Aro mi rangkho poicha pho pura 2 lakh kasa kasi je lo khamsing kha abo nouh ni khe toima khe simi pho 30-40 bag khampai ha. Hing khe tokhom pho 10-15 khan kro tongmaima. Ang khe 5:30 ka khe ba koi tokhom pho hahphai ha. Hahmo no koi doka bre, a doka phung te ha khe brao pho baihkhouhmai ya khaoh thanng se. Lo thoising kha. Khe mai khe bo 300, 350, maikloi ba khe mai le, maikloi khui ye 300 tingkau khe maikloi bai khe. Aro wo kom pho 30-40 tingka nai khe 350 abo pho kroi kha. Aini document thum, aini broi pho kroi kha, aini bsa pho kroi kha. Mo pho mai ri ya. Rikal chung pho mai ri ya je bo taoh kaimo bo chungmo no ham ya je kang khemo. Nouh le khrouh suh kha? Nouh khe chung masa broi. Keha khe school wo tong ou aphe. Khe nung kroi phuh somoi le ro para rao le nung bekhe si ye saphai phi ya la? Ode bai nouh sam brouh tong phuh wo brao phai yo mama ni nouh le kha kha ya khe phai luthai, toi luthai phaimo no koi mai ri ya, nouhsing bu hahmai ya thanng de tre, nouhsing yo se hor ba thanng khe ba. Para brouh pho de ring ye de la hoih ha? Ang no brao para brouh ring la hoih no. Hing khe para brouh pho phai le phai tong ha? Phaipaimo koi mai ri ya. Bo sa a chomakar khe jini nouhsing kham thanngmo rao bekhe mai ri phi ni brao pho. Khe bo nouhkhong le koi manoi rao le tre pho broi rao khe si ya nai, broi rao manoi rao pho tong khna? Aini broi pho rangkho poicha bung pho bata sasa maimo bini pho emon 4-5 hajar thaoh ya. Khamsing tha rnai bausa thaiha kroi kha bini pho. Emon bini pho kaya pho ri rao le 50-60 khan thaoh nai ya. Nai di bo, khampai ye thahphla rao chá thanng ha. Miya taoh bo hor thoi ya khou. Hing khe bo samo khe ekdom paka nouh tong wo pho kham thanng ha. Khe nini rang rao le brekhe sasu le tong khna tuisamo rao tong de? Bo nouh ni hing ye tuikhouh ye tuiphaimo no, mistri rao no ri nai hing ye tuimo no, abo no pura 1.5 lakh thaoh ya. Simi paipai bara. Mai ri ya. Mai ri ya. Mane aini ong khe sping rao, sping pho bosta thainoi, thaitham. Kom pokhe aro 2 quintal le kanai. Bo boiler bosta bai tuimo, thaibroi. Abo pho mai ri ya. Ong pai thanng khe simi 20 bag. Abo pho mai ri ya ong thanng. Lop. Nang de. Wa, pho kroi kha. O, nung khe nouh bagrai ma. Khe bsa somoi yo kham thanngmo bo? 5:30 jila wo na. O, khe nini nao nouh kroi phuh khroh ong tong de? Chung nouh kroi. Khe bo sarui ong khe nini manoi rao le kma kma so khampai phi thanng hala? Pa no mai si ha mo ha pho mai ruh ya je je tang kaimo bsaoh simo kutai nai no ha. O, kma kma kham abo rao le sa sa khna ra di joto no. Akoi pa mai mui tukhung lakhung mairang lo tari kang chung kam. Mai ruh ya, mai mui khe bini rao bangma. Sang rao pho lo khampai se. rang ri pho. Apheih lekha phrung ni hing tingjamo rao, bini te ekta hing tingjamo rao. 30 40 hajar, ang sra wang khe tingmo. Abo rao pho khangkhlai pai kha na, ma pho mai. Ong khe bo nini tau rao, sui rao pho de tongpai? Tokhom tong. Tokhom ma ba, kro tongnai bai, kro ya bai. Abo pho lo khampai, khangkhlai pai thanng ja ha na. Bo nouh building tangmo pho se. Bo nouh building pho se kham, khamo nouh tongmo kham, kham ha de bo pho de. Kham no bo pho mai thanng no. Asta kta pai ya kho bo pho. Asta kta no pho. Ma pho mai ri ya. Mai le taoh pho se ho thoi. Ong khe kain chungmo, kain yo bo sa je tongmo, bsaoh wo tongmo no ri ha khe ne. Bo no ha. Tele mungha mai ri ya se ha. Ong phi ya na. Ako akhang nai busi phi ya khe chung pho berai thanng mi. Bo hor rao pho se taoh pho thoi ya kho koi. Miya sarui khammo. Mai kham tong na khe taoh pho. Lo. Brao ni khe brao ni para brouh se nangkhruh ma tha. Para brouh khe charme se nang tha brao se. Para brouh nangkhruh se mai ang tha brao to. O, digital maro ha, digital maro. Asta koi rok maro lo, khamla khe maro no. Age. Improvement ha, tama itu. Toi pho speed ni ang se. Bo no skam sipe ba jang thubi ni. Bo sing khe ja hor tong phai anda. Sole, sole, aba sapai tong. Ma tau mai sinjam na ko. Ma tau khom sem. Mosta rao thanng tui si are khe nai se. Tokhong khang thanngmo le jang mosla rao tini kho. Jang, no phichu ba. Mosla phu khe paimo tong khe ba.